Ond dwi yn gofyn y cwestiwn, os da chi'n weithredol fel swyddog Ewropeaidd mewn cyngor lleol, neu'n gweithredu prosiect Ewropeaidd o fewn awdurdod lleol, neu'n swyddog Ewropeaidd i goleg, neu'n gweithio yn y drydydd sector, gan wybod bod eich cyflogaeth chi'n ddibynnol ar arian Ewropeaidd, ond nid ydy o'n croesi eich meddwl chi'n achlysurol. Os ydych chi wirioneddol yn llwyddo, mi fyddech chi'n gwneud eich hun yn ddiwaith. Ond nid ydy hynna'n croesi meddwl bobl yn achlysurol. Os dwi'n gwneud llwyddiant gwirioneddol o fy ngwaith, mi fyddai'n gwneud fy hun yn ddiwaith. A dwi'n sicr bod hynny yn cael effaith ar y modd da ni'n dewis a dethol prosiectau. A dyna pam da ni'n cael prosiectau yn aml iawn sydd yn bwriadu yn dda iawn, ond yn llwyddo i wneud chydig iawn. Ac o ran economi Cyngor Môn, Ynys Môn, mae'n dweud dweud, nid ymosod yn Menter Môn ydy hyn, ond bwriad Menter Môn bellach ydy cynnal Menter Môn. A mae hynny'n amlwg achos nid corff sydd yn gweithredu o fewn Môn ydy Menter Môn bellach, maen nhw'n gweithredu yn Fetholaeth I, maen nhw'n gweithredu yng Nghonwy, yn Nimbach, yng Ngwynedd, a llongyfarchiadau da iawn nhw. Bwriad cyntaf cwmni fyddwn ni'n dadlau ydy diogelu i staff a sicrhau llif arian cadarn. Ond peidiwch da chi a datgan neu bwriad nhw ydy sicrhau dyfodol economaidd Cymru, achos dydy'r dystiolaeth ddim yn profi hynny. Ac felly, i gloi y pwyntiau yma am ddibyniaeth sydd wedi cael ei greu gan arian Ewropeaidd, mi wna i droi'n ola at y Llywodraeth. Fydda y problemau hyn o fewn Llywodraeth leol, o fewn addysg, o fewn y drydydd sector, fydda fo ddim wedi digwydd, ond i bai bod yn cael ei gyniatau gan y Lywodraeth yn ganolog. Yma arian Ewropeaidd wedi dod yn allweddol i gyllid Llywodraeth Cynulliad Cymru. A fedra i roed amryw enghreifftiau chi, am i roi un o'n i'n ymwneud efo yn benodol. Am gyfnod maith dechrau y ganrif yma, mi oedd cefnogaeth i fusnes yng Nghymru yn cael ei ddarparu gan y Cynulliad, a hynny efo grant sylweddol Ewropeaidd trwy gyfrwng Business Connect. A mi oedd Business Connect, wrth gwrs, fan gychwynnodd Business Connect, mi oedd yn cael llawer iawn o bobl yn ei gondemnio fo, ond fel pob dim, wrth i'r broses datblygu, mi oedd busnesau'n dechrau ei dderbyn o, mi oedd bobl yn dechrau gwybod bod na gefnogaeth gwerth chweil i'w gael, ac wedyn, wrth gwrs, mi ddothon ni ddiwedd y cyfnod cyllido. Ac un o'r pethau am Ewrop yn ddigon rhesymol yn ei ofyn ydy na ddylid cyllido yr un prosiect ddwywaith. Ac so'r hyn mae arian Ewropeaidd i fod i wneud ydy creu cynaladwyedd o fewn yr economia maen nhw'n ei gefnogi. Felly mi oedd gan Llywodraeth Cynulliad Cymru broblem. Mi oedd gan nhw brosiect oedd yn cyflogi ugeinia o staff ar hyd a lled Cymru yn dod i ben oherwydd doedd yr arian Ewropeaidd ddim yn mynd i gyllido y prosiect o symud ymlaen. Ac felly mae busnesau'n gofyn pam da ni'n gweld y newid mae mor aml. Ac so'r hyn ddari Llywodraeth Cymru o symud o Business Connect i Business I. Ail fedyddio y prosiect, gwneud digon o newidiadau i gyfiawnhau cais am arian Ewropeaidd, ac wedyn wrth gwrs sicrhau cyflogaeth y staff oedd yn gweithio o fewn Business Connect i weithio o fewn Business I. Ddim pob un, dwi'n pwysleisio, ac ddim yn yr union un strwythyr, ond yn ei hanfod, be oedd Business I, fersiwn arall o Business Connect. A'r hyn da ni weld felly, di hydnod o fewn Llywodraeth Cymru, yr union raglenni oedd i fod i greu entrepreneuriaeth, i fod i greu awydd i fentro, ac eto hyn oedd yn bwysig o iawn oedd y ddibyniaeth ar arian Ewropeaidd. Dim ots be oedd yr effaith o newid y prosiect ar y defnyddwyr, yr hyn oedd yn bwysig oedd sicrhau bod y cyllid yn dod mwyn cynnal yr staff a chynnal yr rhaglen fel oedd hi'n sefyll. Ac mae gen i ofn bod yna amryw o enghreifftiau tebyg y gallwn ni gynnig. Felly'r hyn fyswn ni ddadlan gry iawn felly, ydy'r hyn da ni wedi weld ydy ym mhob maes lle da ni wedi gweld arian Ewropeaidd yn cael ei ddefnyddio, boed o yn ddatblygiad cymunedol, y neges sydd wedi cael ei roed ydy nad oes posib cynnal mentrau masnachol uchelgeisiol heb arian cyhoeddus. Yr hyn da ni wedi weld o fewn cynghora sir, o fewn colega, o fewn y drydydd sector, ydy bod na ddibyniaeth yn bodoli ar arian Ewropeaidd. Mewn geiriau eraill, mae'r rhaid i ni gael yr arian yma, mae'r rhaid i ni sicrhau bod ni'n cymhwyso ar gyfer yr arian yma mwyn cynnal ni ein hunain. Ac wrth gwrs mae hwnnw'n gwrthgyferbynnu yn uniongyrchol efo'r angen i ddatblygu'r economi. A'r rheswm mae hyn i gyd yn cael ei ganiatáu ydy bod y broblem yn dod, fyddwn ni'n dadla, o'r top, achos dyna'n union y modd y mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn defnyddio arian Ewropeaidd ers sefydlu'r broses. Felly fyddwn ni'n dadla bod ni wedi defnyddio arian Ewropeaidd nid i ryddhau Cymru o ddibyniaeth ar y pwrs gyhoeddus, ond i ddyfnhau yn dibyniaeth ni ar y pwrs gyhoeddus. Felly wrth gwrs, bwriad y ddadl yma oedd yr ddarlith yma oedd creu dadl. Ac wrth gwrs, mwyn gwneud hynny, mae rhaid i rywun osod i stôl a datgan beth yw'r problemau. Ond yn yr un modd, mae rhaid gofyn, oes na ffordd well o wneud pethau.
A dyma lle dwi'n mynd i orffan efo chydig o eiriau. Yn bersonol, dwi'n credu bod rhaid derbyn fod Arian Ewropeaidd yn y cyd-destun Cymreig wedi methu. A dwi'n wirioneddol yn meddwl, cyn cychwyn datrys y broblem, mae rhaid derbyn fod na fethiant. Ac felly, hyn fyswn i'n ddadlan gry iawn ydy bod y pwynt wedi cyrraedd efallai lle da ni'n gofyn o ddifri a ddylid ail ystyried y modd da ni'n defnyddio Arian Ewropeaidd yn gyffredinol trwy Ewrop. Achos gweitha'r ffaith na nid darlith wrth Ewropeaidd ydy hon, mae o'n wir i ddeud bod Arian Ewropeaidd, arian amcan un enghraifft, arian datblygu rhanbarthol. Mae tua 70% o'r arian yn y gyllideb honno yn cael ei gyfrannu gan ledydd sef o GDP uwchlaw 90% o'r cyfartaledd Ewropeaidd, ac yn cael ei ddosbarthu nôl i ledydd sydd efo GDP o uwchlaw 90% o y cyfartaledd Ewropeaidd. Felly mae rheliw yr arian rhanbarthol yn cael ei gyfrannu gen Paris i Frwsel a cael ei drosglwyddo o Frwsel i Stockholm, neu'n cael ei ddarparu gen Lundain i Frwsel ac yn cael ei drosglwyddo o Frwsel i Frankfurt. Dyna mae 70% o arian Ewropeaidd rhanbarthol. Mae o'n mynd o'r rhanbarthau efo dros 90% o GDP Ewrop i'r rhanbarth arall efo dros 90% o GDP Ewrop. A'r hyn dwi wedi ddadla fel rhan o brosiect Fresh Start, sef corff o grŵp o aelodau seneddol ceidwadol sydd yn datgan bod angen edrych o'r newydd a sut mae cael Ewrop i weithio, ydy y dylid cyfyngu arian Ewropeaidd i'r gwledydd hynny sydd efo lefel o GDP o 75% neu lai o'r cyfartaledd Ewropeaidd. Rwan, dwi'n gweld y syth bod yna bobl yn dechrau poeni achos mae hynny'n golygu fel rhan o Brydain fydda Cymru ddim bellach yn denu arian Ewropeaidd. A'r rheswm dwi'n credu bod hynny bellach yn gam sy'n rhaid i gymryd ydy oherwydd bod ni wedi methu defnyddio arian Ewropeaidd. Achos y gwir ydy, o ddilyn y patrwm dwi'n ei awgrymu, sef cyfyngu cyfraniad Prydain i gronfeydd rhanbarthol, i'r cyfraniad hwnnw sy'n cael ei ddosbarthu i ledydd sef o GDP o llai na 75%, be da ni'n weld ydy fod y arbedion i'r trysorlus o ddeutu 4 biliwn yn flynyddol. Rwan, mae'r arian Ewropeaidd sy'n dod i Brydain tua 2.4 biliwn. Felly, yr hyn da ni wedi awgrymu, ac dydy'r canghellor y trysorlus ddim wedi gwrthod y ddadl, ydy fod modd i Lundain a San Steffan gyllido cyllideb Ewropeaidd Cymru, Cernyw a rhanbarthau eraill sydd yn derbyn ar lefel is, a dal i arbed 1.6 biliwn y flwyddyn i drefthalwr Prydain. Fydda hyn ddim chwaith yn wneud niwed i'r syniad o gefnogi rhanbarthau tlotau Ewrop, oherwydd mi ddau'r rhanbarthau hynny efo lefel GDP o llai na 75% yn dal i dderbyn. A'r hyn fydda hyn yn ei olygu, dwi'n credu, ydy byddwn ni'n gallu cael gwarad o'r map artiffisial. Fel y dwedais i, do'n i ddim yn condemnio bobl am greu y map, ond dwi'n gwbl gredinio bod y map bellach yn rhan o'r broblem. Achos o fewn rhaglenni Ewropeaidd, da ni'n trio creu rhaglenni sydd yn trio ateb y gofyn mewn cymunedau sydd yn gwbl wahanol. Da ni'n trio creu byd fel da ni'n dymuno efo fod yn hytrach na'r byd fel y gymau o. Ac o gael rhaglen datblygu economaidd sydd yn bartneriaeth yn San Steffan a'r Cynulliad, efallai bydda ni'n cydnabod na reality economaidd Cymru ydy nid gorllewin Cymru a'r cymoedd, ond coridor yr A55 a coridor yr M4, ac onid adeiladu ar yn cryfderau ddylan ni fod yn wneud mwyn datblygu'r economi. A mi fyddwn ni'n dadla bydda cael ymyraeth economaidd ar y sail honno, mewn partneriaeth rhwng San Steffan a Chaerdydd, yn sicrhau bod ni'n gallu targedu yr economi lle da ni'n debygol o greu cyflogaeth yn hytrach na targedu'r economi lle mae'n debygol o wneud i dimlo'n dda, ond cael fawr o ddim effaith ar yr angen i wella safon byw y bobl sy'n byw yn y wlad yma. Ateb sydyn iawn ydy hwnna, dwi'n derbyn. Mae yna lawer iawn o waith i'w wneud. Ond y bwriad heddiw wedi dechrau'r ddadl. Mi ydyn ni yn mynd i gael arian Ewropeaidd am 6 mlynedd arall. Does gen i ddim math o hyder y bydd y sefyllfa economaidd yn well yn 2020 nag ydy o'n 2014. Ond dwi'n credu bod rhaid i ni ystyried bellach sut da ni yn ail ddatblygu economi Cymru os ydyn ni am weld dyfodol i bobl ifanc yma yng Nghymru ac yn fwy penodol falle dyfodol i'r iaith Gymraeg o fewn cymunedau o fewn y gorllewin o fewn y gogledd y llewyn hefyd o ran hynny bellach, sydd yn colli pobl ifanc mewn modd y ddylai fod yn poeni pob un ohono ni sydd yn y stafell yma heddiw. Felly, efo hynny o eiriau, dwi'n fwy na hapus o dderbyn faint fynnwch chi o gwestiynau, a diolch yn fawr iawn i chi am rando na i yn areithio ac efallai yn ymosod ar swyddi rhai ohonoch chi hefyd. Mae'n ddrwg gen i Carys.